আমাৰ প্ৰাপ্য লক্ষ্মীখন অতি সোনকালে Jal Jeevan Mission lake isi rongso rongbot arlo kedo-an arat atum sitame mesen ingthirjir alang kejunlongji aphansi Central Sorkar atum aphan ahin pen isi mesen a-scheme dengponlo. Laso ateng pen Karbi Anglong arlo sitame Public Health Engineering thihek pen PHE asaikam ahin pen sai dengponsi contractor aphan a-scheme tin along sai dengponlo. Bonta kedamtang ningkan isi ra chitim apor pen JJM contractor atum aphan Assam Sorkar ahin pen bill kipi kavepin ajok Assam akangpi along kedo-an JJM contractor atum chingrumsi kachesong asai dengponlo. Lasonthotsi kedamtang Paipai niphai 20 arni lethot sitame Assam akangpi along ghonta 2 apharman JJM contractor atum kachesong asai dengponlo. Lason Diphu rongsopi along kedo JJM Contractor Association PHE Department Karbi Anglong atum patirpiponsi PHE Rural asai hem athengno along ghonta 2 apharman kachesong asai deng. Adap porphai 11 pen anerlo porphai 1 an kachesong asai kedeng ahut CAPHED amaiphu Raj Engleng kacharipon along kongchunbang Kamal Singh Taro pen danglok JJM a-contractor atum chetongdunsi nelitum kelong nangji atangka nangchipinoi pura kehang sarlangpon rinti. Pini nelitum bangso kachesong abangke ladak chotle kachesong vong lapu kali. Assam akangpi along kedo-an a-subdivision along kadokave long 46 along sitame bangso kachesong asai dengponlo. Nelitum bangso JJM a-scheme along sorkar nangkepinphatpon atengsi klemponlo. Sitame kedamtang niphai isi ra chitim sose pen bill nangkepipedet ajoksi nelitum bangso kachesong asai deng nangkoklo pusi maiphu Raj Engleng pen ningjepon. হৈ আজি ডিফু rural division, Hamren ডিভিজন আৰু উলুবঞ্চি ডিভিজন হৈ আমি ধাৰ্ণাত বহিছোঁ। গতিকে আমি কি কাৰণে আজি ধাৰ্ণা বহিবলগীয়া হৈছে, এই বিষয়ে আপোনালোকে অৱগত, কিন্তু আমি ক'বলৈ গৈছোঁ, আমাৰ অতিতকৈ মৰমৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদীজী যিটো সপোন আছিলে প্ৰত্যেকটো ঘৰতে বিশুদ্ধ পানী খুৱাবলৈ কাৰণে, কিন্তু সেই সপোনৰ বাস্তৱত আমি ৰূপায়ণৰ ক্ষেত্ৰত আমি কণ্ট্ৰেক্টৰে উঠি পৰি লাগিছে। এই উঠি পৰি লগাৰ পিছতো আমাক কিছুমান নিয়ম বান্ধি ৰাখিছে আৰু সেই নিয়ম বান্ধি ৰখাৰ পিছত আমি কিছু কাম কৰিবলৈ অসুবিধা হৈ গৈছে। আৰু গতিকে EM ছাৰক অনুৰোধ কৰিছোঁ, আপোনালোকে অতি সোনকালে আমাক এই ধন মোকলাই দিলে আমি কণ্ট্ৰেক্টৰ বা ঠিকাদাৰ সন্থাই অতি দুখৰ পৰা হাত সাৰিলোহেঁতেন। গতিকে আপোনালোকে যিটো দিবলগীয়া আছে, যিটো প্ৰাপ্য আমাৰ ধন ঠিকাদাৰবিলাকৰ, সেই ধন অতি সোনকালে মোকলাই দিবলৈ আমি আমাৰ কণ্ট্ৰেক্টৰ এছ'চিয়েশ্যন হৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু লগতে আমি কিছুমান বিলবিলাক চেংচন আহি থকা, ৰৈ থকা আমি দেখা পাইছোঁ, আমি পাইছোঁ আৰু আছে ইয়াত আমাৰ ডিফু ৰুৰেল ডিভিজনত এতিয়াও 45 ক্ৰ'ৰ আছে। Bangso kachesong abangke JJM a-contractor atum akesung aputhak sorkar atum aphan kachepaklangji aphansi chesongponlo. Kedamtang apor ahut Assam CM pen kaningjepon abangke nangtum aphan phan 16 GST nangkangthandun abangke phan 6 abangke contractor atum aphan nangchipidetpo pusi ningjelo. Bonta pini arni anta nangpipelang puta kongchunbang Kamal Singh Taro pen ningjeponthu. PHED pen sitame isi dharna aphansi nelitum chingrumlo. Laso dharna aphan chingrum nangkok athe ke nelitum akesung chepaklangji aphansi nelitum chingrumlo. Lake okordak Karbi Anglong chot lapu kali. Pini ke All Assam sitame dharna dolo. Lake All Assam Contractor Association pensi pini dharna abang alongtin sitame lamen pensi pathikponlo. Laso logot pensi nelitum CPHED pen sitame ardi piponsi All Assam Contractor atum along sitame isi support lo ba alangtum aphan ardi pidunsi nelitum CPHED atum pen tame ya kesung chepaklangji aphansi nelitum chingrumlo. Laso kachingrum along abang ke pi apotlo ma nelitum pini memorandum aphan nelitum thiklo. Memorandum kethik along abangke nelitum isi point do, labangke GST. Nelitum akam choklemlo labangke Chief Minister pensi halaso ahut angho pen barlo. 18% adim abangke nangtum GST abangke 6% abangke nangtum aphan ako nangchipithidetpo pusi alangli sitame angho pen barsi laso GST along abangke already office along tame akagos dolo. Ta non an tame laso GST abangke nang kopilo return mane nangpithu thela. Laso apotsi nelitum laso dharna along tame isi a-point bonai ponlo. Lapen number 2 abang. Nelitum bangso JJM asai amo keklem lake kedopik pen le kechoklemdun lapu kali. Setame sorkar along kacherapdun kenangsot pu pen ajok komatne atum abangke kaprek along pen kachoram lapen komatne atum abangke bang along choram pensi sai klem ponlo. Bonta nelitum kepadamtang anta chelong vangvelang. Lasi KAAC CEM Ronghang pen danglok Assam CM Sarma atum akanghon kangjinso dora JJM contractor atum aphan bill nangpivek tha pura kachesong choningri pon rinti. News report, KTV News.